Muoz-doic mangc gaax naaiv jauv njuotv fai mv njuotv. Yiem huaav bung jauv daaih, daaih faaux naaiv ndoqc horngz. Jiex naaiv huaav ndoqc horngz daaih liuz aengx faaux naaiv bung, aengx yangh naaiv daaih. Hungh hec ov, naaiv deix hnyangx aqv. Mbuo mangc gaax ndiev ndoqc horngz ndoqv mv ndoqv. Gamh nziex deix. Dungx ndorpc hnangv ndorpc nor, daaih ndortv ndiev ndoqc horngz ciaux. Se maanc zaux mv dungx nyutc jaa nor, gamh nziex hoc. Siaauc muoz-doic, daaih hnyangx. Kouv diex. Ih hnyangx duqv maaiz wuov license mi'aqv oc. Gorngv yie maaiz license, maaiz dieh njaih taengv naaiv sumv daaih aqv. Bung gaax ndoqc horngz ndo mv ndo, gamh nziex sutv nyei. Hec oc. Gaax jauv nor nor. Mbuo mangc naaiv jauv. Gamh nziex dingc. Yangh huaav bung jiex daaih liuz aengx daaih yangh mv bung nor daaih njuotv njuotv naaiv, gorngv hungh hec. Mbuo mangc gaax jauv njuotv njuotv, maiv doic dingc ga'sie, haaix ndorpc daic mienh, kouv jiex. Taux naaiv ndoqv daaih liuz, etv ngau aqv, etv ngau jiex naaiv daaih, jiex mv bung aqv, mbuo mangc gaax naaiv, kouv kouv. Mbuo mangc gaax, norm dorngx ndoqv, jiex mingh yangh bung, aengx cuotv bung faaux bung. Ov, naaiv daaih loh. Yangh mv zuqc maaiz, maaiz biangh ndie faix wuov fatv nyei. Maaiz ndie faix fatv nyei daaih liuz, mbuo niouv sie mingh hnangv, duqv longc duqv ih baac, duqv ndaamv-songx hnangv lorqc. Maaih taekv naaic. Mangc gaax jaax yie mbuo yangh ngaanc bung naaic. Gaax yangh ngaanc bung faaux taux ngaanc naaic gaax. Yangh naaic jiex naaic faaux cuotv huaav gong go. O, mbuo muoz-doic aac, daaih gorngv orv, jiex maaih diuh ndoqv hlo oc. Maaih mbiauz daaih mbatc yaac duqv nyei, maaih mbiauz nyei. Mv duqv dorh diuc daaih mbatc mbiauz. Yie o, mingh saau gau, buatc i dauh buov dauh maaih dauh, maaih i bung maaih saax jorng hnangv, maaih i dauh njiec nyeiz hnangv, mv buatc hnyouv. Mbuo mangc gaax naaiv, ziex dingh seix zaangc ndiev naaiv, ndoqv laangh gauh ga'sie totv mi'aqv. Hitv naaiv coqv njiec taux ndiev. Njiec mv bung yietc kuv totv mi'aqv, mbuo daaih zuqc gorngv loh. Lapv aqv. Eix mv maaiz aqv. Ninh nor gorngv maaih doic nyei, caux doic mingh nzunc nyei. Mv yangh eix wuov se mbih wuov ndiangx maaih ndiangx laangh nyei orqc. Maaih ndiangx laangh nyei ninh mv nangc yuoqv. Eix naaiv daic ndorng yaac faaux jiex kotv mi'aqv. Faaux lauh maaih yietc mong, njiec maaih yietc mong. Kotv sin aqv, mbuo nyei doic. Ih naaiv yie mbuo nyei, dongh yie gorngv wuov, yie mbuo zoux i group mienh, yietc duqv mbuo maaih hietc dauh mienh, maaih biei dauh yie mbuo gan dorh ga'naaiv daaih bueix wuov huaav camp, maaih biei dauh ninh faaux jiex mbong mingh bueix. Liuz, วันเสาร์ wuov hnoi ninh mbuo saau buonv liuz orv, วันเสาร์ norm hnoi wuov วันเสาร์, Saturday hnoi ninh mbuo nzuonx biei dauh yiem jiex mbong njiec. Ninh mbuo njiec daaih gapv zunv yie mbuo ndiev liuz, zouv lai zouv hnaangx, hopv ndie, nyanc orv, hopv diuv, yiem ndiev norm camp aqv. Yie mbuo gapv zunv doic aqv. วันเสาร์ hnoi, วันเสาร์ hnoi gapv zunv doic, วันเสาร์ muonz yie mbuo yietc zungv aengx bueix naaic. Wuov dauh janx mingh gau jiex mbong, zaux nyutc jaan daaih, zaux mun daaih, daaih mingh mv duqv haiz aqv. Liuz hnoi njiec daaih se yie mbuo nyanc liuz mv benx hnaangx, nyanc liuz mv donx hnaangx liuz ninh nzuonx ndaangc aqv. วันเสาร์ hnoi ninh nzuonx aqv, dauh janx aqv. Liuz maaih yie mbuo nqa'haav mv deix maaih siec dauh, yie mbuo ziouc aengx bueix muonz taux วันอาทิตย์ wuov hnoi, leiz-baaix hnoi, วันอาทิตย์ hnoi yie mbuo cingx daaih aengx mingh wuov ndorm aengx mingh zuov hitv mangc lorz gau orv yaac gau mv duqv liuz, 10 mong, 11 mong nyei dorngx yie mbuo njiec, njiec ndiev daaih mbenc ga'naaiv siou tent lo haaix, hitv ga'naaiv haaix, yie mbuo nzuonx aqv. Liuz nor, jorm haic daaih maiv haaix nyungc lorz nyungc daaih lorz mv buatc maiv haaix nyungc. Yie mbuo yaac daaih mv haih mingh aqv, kouv sung aqv. Mbuo yiem biauv haiz ninh mv jorm nor, mingh taux jiex naaiv nyutc jorm haic nyei, gengh se fingx haiz yaac fingx maiv duqv aqv. Jangx jangx nqaatv oc, ninh sau lomc naaic maiv wuom nor, haih daic nyei oc. Wuom naaiv gengh mv dangx yietc dangh oc. Dangx wuom haaix zanc nor jangx nqaai, nzuih nqaai nzengc gengh kouv gau. Mbuo mienh naaiv gengh jiex duqv kouv nor, mingh lorz nyanc lorz hopv nyei jauv naaiv daaih, nzengc diev duqv nyei mienh cingx daaih mingh hnangv. Diev mv duqv nyei mienh, maiv oix nyei mienh naaiv daaih, mienh cingv nyaanh yaac mv haih bun mienh, mienh mv mingh lorqc. Mbuo mienh aah, oix nyei mv zuqc cingv yaac mingh nyei. Se gengh mv haih gorngv daaih yaac daaih dongh mv deix jauv-dauh. Yov, mbuo muoz-doic gorx-youz aac, daaih mangc gaax yie mbuo daaih saa lomc naaiv kouv haic oc, kouv diev. Mv daaih oix daaih nyei, daaih taux buatc mv buatc naaiv nyungc. Ndau ba'laqc nqaai aac, daaih kouv mbuo nziaaux. Yie yiem ngaanc bung mbaiv zuov ziux cuotv ngaanc bung, gaax nyei jauv tong tong mbuo mangc. Gaax nyei jauv. Ih zanc yietc cuotv hlang aqv. Se mbuo mienh naaiv lungh ndiev seix zaangc naaiv gengh lorz nyanc lorz hopv nyei jauv naaiv gengh se mv zuqc gorngv aqv. Yietc hnoi hnangv yietc hnoi, meih haiz aqv, yangh jauv kouv nzengc mv buatc wuov. Mbuo deic-bung maaih biouv zuov jienv naaiv dangh ninh ganh daaih oc, naaiv maaih biouv. Ninh jiex jauv gorngv mbuo buatc duqv, mv buatc daaih mv duqv aqv. Ih hnoi mietc faaux hlang aqv. Maaih dauh janx zueiz jienv guaav mbong, daaih deix ndiangx torngv jiex yie mv haih ziux bun mbuo mangc. Guaax ndau mbong norm dorngx naaiv yie mv haih ziux mv taux. Sieqv deix baav nor, mbuo muoz-doic mangc naaiv ih zanc njaih daaih nyanc deix miev, yietc zungv miev naaic, diuh diuh yietc zungv yietc zungv naaic hnangv lorqc, njaih daaih nyanc dongh ndau deix miev naaic. Ngaanh maengx yietc bung mietc bung, njaih daaih nyanc deix miev naaic. Duqv janx bun mienh maaih buonv beiv, buonv njaih camv daaih. Nyutc cuotv nyutc ziux, buangv gemh dauh aqv. Last one aqv loh. Ih hnoi yie mbuo nzuonx aqv. Nothing. Good luck. Yeah. Anything? No. No? Yeah, too dry. No good, yeah. I got you. Yeah. Good luck. Buatc orv mienh hnangv nor, mbiaauc jienv biaav, gong-sorng an nzoih nzengc, CV nyatv nzoih nzengc, ndiux jienv nyatv nyungc nyatv nyei, mbiaauc jienv biaav. Yie buatc naaiv zorqv naaiv daaih lorngx, zorqv songx lorngx jienv naaiv biaav daaih buonv aqv. Kov diex muoz-doic, nqaai sueih mingh maiv haih lorz mv duqv nyungc, mv buatc nyei lorqc. Naaiv maaih hietc dauh, maaih dauh janx ninh zoux nyutc jaan mun daaih ninh nzuonx aqv. Nqa'haav yie mbuo maaih siec dauh yiem nqa'haav. Ih hnoi yie mbuo buatc nzuonx loh, ih hnoi. Kov lorqc mv daic lorqc. Mbiaauc jienv biaav daaih nor, lorqc jorngv nyei daaih, ga'sie kuotv maaih nzoih, nqa'haav backpack nyiex jienv, wuom hopv gaux hopv wuom nqaai nzengc, maiv duqv. Buangh jiex mbuo naaiv, everything so far so good, ndaamv jienv songx. Liuz daaih nzengc aqv, nzuonx mangc mingh ndaangc. Nqaai jauv, jauv nqaai gau. Mingh lorz diuv hnyouv nyanc aqv, jangx hungh. Aa yaac, songx. congx ndortv mbaang nqaang nqaang nyei. Maiv siaqv lorqc, mv zuqc gorngv. Mbiqc nor, maiv nzunc mbiqc hnangv. Mingh mbiqc liuz maiv jauv mi'aqv. Maiv mangc ninh mbuo nyei gorngv maaih wuov. La'gorngv dauh Janx-Mienh nyei, Janx-Mienh nyei la'gorngv wuov Janx-Baeqc nor. Hello, yie mbuo ih zanc naaiv yie ziux naaiv se lungh ndorm nziouv hitv orqc, nyutc cuotv daaih ziux mv nangc gaengh buangv wuov jien dauh, dongh ziux yietc norm norm dorngx cuotv daaih hnangv, buatc nzueic gau. Liuz nzunc nor, mangc gau njaih yaac mv buatc liuz nor, yie aamx deix fangx ziux deix naaiv jien dauh, naaiv mv jiex mbong, mv jiex horngz, kuh mangc gau, nyutc daaih ziux jienv buangv nzengc. Mbuo mienh naaiv, yie mbuo baaux mbong go haic oc. Mingh baaux daaih, yiem ziangx mbu'ndongx ziux cuotv i bung mangc, lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, ziux njiec huaav. Naaiv se mv deix mbong mv deix mborqc naaiv, yaac hlang dingc aqv. Faaux jienv maengx dungh ngaanc buatc deix. Naaiv duqv haaix hnyangx deix douz laanh liuz, douz ziec liuz daaih mv maaih miev orqc. Naaiv mv dauh ninh zungv ziux jienv njaih yiem jienv maengx mingh lorz. Naaiv gorngv mbuo mv maaih gorngv sorngh, mv maaih naaiv deix ziux nor, congx scope ziux mangc nor, mv haih buatc aqv. Naaiv buatc go jiex ndaangc aqv. Buonv naaic daaih 100 lengh yotv, lorz 200 300 yotv faaux maengx hnangv. Se yie yaac mv duqv gorngv waac an liuz, yie ziux deix daaih hnangv nor, bun mbuo muoz-doic gorngv mangc mbuo, mbuo orv nyei mienh mbuo se corc daaih hiuv nyei orqc. Gorngv taux dongh mbuo mingh saa lomc nyei mienh, mv faaux mbong, mv njiec horngz nyei mienh, mbuo mv buatc. Ziux deix naaiv yie mbuo mingh saa lomc nyei jauv dauh dauh, ninh gorngv buonv domh orv nyei hnangv naaiv nor. Lungh ndorm nziouv gau, lungh gaengh njang mingh aqv. Mingh taux jiex lorz dorngx ngamv nzoih nzengc, zuqv jienv lungh njang aqv. Mangc aqv. Mangc gorngv buatc naaiv daaih duqv aqv. Mv nyungc naaiv mbuo zinh daaih mingh zuov jienv hnangv orqc. Ninh mbuo maiv haiz mbuo, maiv haih mingh haaix aqv. Naaiv mingh haaix yaac go. Njiec ndouc horngz yaac mingh mv duqv, faaux mbong yaac mingh mv duqv, taux haaix ndau aqv daaih, lorz dorngx zuov jienv liuz ziux mangc buatc aqv, daaih buonv aqv. Daaih hnangv nor hnangv. Se hnyangx-hnyangx hnangv mienh gorngv nor, mbuo buonv orv mienh daaih zuov jienv aqv. Taux fatv deix daaih gaeqv mingh maaiz sou, maaiz nzaangc, maaiz nyei license, maaiz njaih nyei taeqv, maaiz jiepv nyei taeqv, gaax meih mingh deix ziex norm dorngx daaih maaiz aqv. Daaih yietc hnyangx daaih 300 nyaanh, 300 nyaanh, oix zuqc maaiz. Gorngv mingh saa lomc nyei jauv, mbuo jangc dorn, mbuo oix nyei, dauh dauh lomc maengx daaih hnangv nor hnangv. Naaiv yie mbuo faaux daaih naaiv yiem norm mbong naaiv, daaih dongh yie ziux jienv naaiv siqv naaic, yie yiem mv jiex jomc wuov. Liuz nor ih zanc mv deix janx naaiv, mv deix naaiv mienh lorqc, ninh mbuo yiem njoux ndiev aqv, ninh zanc mv gaengh taux yie mbuo. Ih zanc yie yiem naaiv, nitv jienv ndau yie ziux naaiv, dungx mv dungx ndiangx naaiv, faaux daaih dien naaiv, yie yiem norm dorngx oc. Zungv nzunc nyei, yiem norm dorngx aqv. Yiem naaic ziux njiec i bung, ziux mingh zaaix bung, ziux mingh mbiaauc bung, gunv jienv mangc lorz mangc hnangv. Gorngv mbuo mv maaih mv norm ga'naaiv ziux nor, daaih ninh mv mingh aqv, daaih mv haih duqv buatc aqv oc. Orv naaic, nyanc yaac mv nangc gaux, maaiz mv duqv ga'naaiv yaac ziux duqv go. Baac se mv maaih hnangv, maaih nor daaih buatc nyei. Norm ga'naaiv naaic, sun daaih horpc hnyouv nyei. Mbuo muoz-doic, mbuo buonv orv gengx nyei mienh, mbuo jaax-sic mbuo mbenc sortv maaih gaux longx lorqc, gaux yaauc jiex, longx hnyouv dingc aqv. Mbuo yie aqv, mv zeiz gorngv gengh haih doic mv mingh, mv haih mingh haaix, doic mingh se ganh jienv doic mingh zau deix baav hnangv. Sun daaih yaac guaix maaiz yaac mv maaiz dingc jaaix jiex ndaangc wuov deix. Songx nor maaih mienh yaac maaiz taux ziangh cin i cin nyaanh yaac maaih, buonv duqv feix hmz baeqv yorqv yaac maaih. Yie yaac se daaih maiv nyaanh maaiz mv taux mbuo naaic buonv yaac go. Yie faaux taux mv jiex mbong daaih, lungh ndorm nziouv nyutc cuotv daaih buatc nzueic gau, yie an deix fangx bun mbuo muoz-doic gorx-youz, mbuo mv mingh saa lomc wuov deix buatc hnangv lorqc. Saa lomc wuov deix mbuo sorh hiuv nyei. Hnangv haaix nor yaac daaih mbuo buatc nyei. Yie daaih laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh gorngv yiem go yiem fatv, haaix dauh mv nqemh zinh daaih tengx yie mangc. Gorngv haaix dauh duqv buatc liuz mv mangc nyei yaac mv benx haaix nyungc. Dongh gorngv daaih taux mienh mingh saa lomc nyei mienh, ninh mbuo mv gaengh gorngv mingh hnangv haaix nor mingh, mbuo mingh saa lomc yaac hnangv haaix nor, yangh ndau-baengh fai faaux jiex njiec jiex fai ndoqc horngz juix ndongc haaix fai hnangv haaix nor fai wuov, yie ziux deix hnangv nor gorngv wuov jiex lomc nyei jauv. Njaeh yiem naaiv daaih hnangv nor aqv. Njaeh naaiv daaih yiem dongh mv deix dorngx naaiv nzengc aqv. Njaeh naaic, mbuo ganh mv buatc ninh mbuo hnangv. Se ih zanc mv norm dorngx naaiv huaav hmuangx hmuangx naaic, yie nyutc ziux mv gaengh taux, nyutc ziux taux mv ngaanc bung ndaangc hnangv. Nor mbuo daaih ziux zorqv norm ga'naaiv daaih, duqv songx buangc jienv ndau daaih ziux lorz lorqc, ziux lorz mangc. Wuov ndau yie mbuo buatc maaih i dauh njaih-nyeiz, gaav ziux gau buatc dauh njaih-gouv, buatc dauh njaih-gouv daaih nor, yietc bung maaih diuh jorng hnangv, mv gaengh, zuqc mv maaih benx kuangx taengv wuov nyungc, yie mbuo yaac mv buonv. Yaac buatc nduqc i dauh njaih-nyeiz caux dauh njaih-gouv hnangv. Liuz daaih mv duqv buatc aqv. Wuonh saux ndorm maah, buatc hnangv nor. Buatc tiv wuov ndorm aqv, buatc i dauh njaih-nyeiz hnangv, yie mv buatc maaih njaih-gouv aqv. Wuov mbuo yaac mingh, Janx yaac mingh, mienh yaac mingh. Naaiv nzeix dongh mba'hnoi ninh mbuo koi buonv juang-zinx wuov mingh haeqv deix yaac mv bei, mv haeqv yaac mv bei, hiuv ninh daaih maiv maaih njaih orqc, norm dorngx naaiv. Daaih mv maaih njaih hnangv, maaih nor sorh buatc aqv. Buatc nqaai haic, maaih miev daaih, maaih orv yiem, buatc jauv tungx to lorqc, buatc yangh faaux yangh njiec maaih nyei, baac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo yiem go fai yiem fatv. Zanc naaiv sin daaih buatc dorngx dauh jangv gau, mbuo mingh mv mingh taux haaix aqv. Mbuo yangh zaux naaiv mv haih mingh aqv. Sin daaih mingh taux ih norm mbong, jiex jienv zuov lorz mangc hnangv, mv zeiz nor daaih mv haih duqv aqv oc. Doic aac, naaiv se nyutc cuotv ziux aav lamh gormx nzengc jiem dauh aqv. Yie an deix hnangv nor ziux daaih bun mbuo gorngv mv mingh saa lomc nyei mienh tengx yie mangc. Laengz zingh mbuo gorngv muoz-doic ziex dauh gorngv yiem jauv nyei mienh tengx mangc. Ih zanc naaiv daaih yie zuqc njiec yie mbuo nyei camp, yie mbuo bueix, ih zanc naaiv yie mbuo dingh sie nyei dorngx yiem naaic ndiev naaic, sic jauv ngau ngau naaic, yie mbuo bienh jiex wuov daaih, haiz maaih yietc hepv maaih nyei dorngx, yie mbuo bueix wuov daaih yangh jauv-mbung jauv-block hnangv, mv maaih sic jauv mingh mv taux aqv. daaih bieqc mingh ga'naaiv daaih tor jienv ndorpc lorqc lorqc nyei mingh aqv. Hnangv nor, liuz se daaih ziux deix nor, jien dauh. Ih zanc naaiv ba'hnyangx hnoi se sai mbuo mingh, yie mbuo se buonv duqv dauh. Hnyangx naaiv maiv haih duqv mv buatc aqv. Baac lungh ndorm duqv jienv muangx yaac baac mv haiz songx mbui. Hnangv gau wuov nor, maaih orv nor, baac lungh yie njang dingc nor, mienh buatc nor mingh buonv daaih, bungx bungx deix zoux zoux aeng daaih ninh mbuo hiuv duqv gorngv, o, ninh mbuo buatc maaih orv aqv. Hnangv nor oc. Doic gorngv taux i jauv mbuo saa lomc nyei mienh. Zanc naaiv yie buatc nzunc daaih ih zanc naaiv nyaanh bung naaic, hnyangx liuz buonv dauh yiem nyaanh dapc jauv to to naaic, buonv dauh yiem naaic bung. Daaih se daaih mv maaih, hnyangx daaih mingh bueix i muonz, yiem hnoi, mv buatc haaix nyungc lorqc. Hnangv gorngv nor, mbuo yiem biauv mv mingh aqv, nziex haih maaih nyei. Jiex hnyangx janx koi baan hnangv. Mbuo mv mingh aqv, oix mingh nyei, mingh taux jiex nyei, tov nyei, mv buatc maaih haaix nyungc bun mbuo. Sin daaih gorngv deix an jienv naaiv bun mbuo mienh doic ziex dauh. Dongh yie naaic, laengz zingh meih mbuo mangc nyei mienh. Mv mangc nyei mienh meih mbuo buatc yaac oix mangc se daaih mangc, mv mangc daaih mangc fingx nyei nyungc yaac duqv nyei oc. Deix nyei oc. Buangh jiex, bye bye. Se mangc daaih jangx mv daaih mv duqv nor lorqc, daaih daaih duqv buatc nor yaac mv haih buatc.